Sardar Thana long kebang nang kokalam the bang ke lapuson lo pini ni phai sir kep for phai adap baji trok sira minute in koi pen baji trok sira minute plik kep adak along labang suang bong long nili kedo nili boha long an aghotona lam se pini kado kobe karbi solang dorat sankorara raphan nili media hoi pen kapachini ji aphan non nangli tamang no arjap iglo ahok lo pini nili methang Facebook page along nili isia video footage ka upload kado ko betum same theklong lo lake kado ko betum same copy podma polama bangke nili nangli tum aphan nili methang ade yang turpen than o edet sta nangli tum chini po atheke BJP along kedo mate tim karbi anglong kachopang reng agunda tum alang litum ke non het non rai pen kalilo lapuson munid aphan apran karmut ji aphan physical assault abangke labangso alam ki abangke nili phandet lapukali kedam tang samson hanse phansita alang li phan nepon cheksi alang li phan tamening hangtik areng ke peso alam alang li ke jongjong amun ta kalilo alang li ke inut song along si ke doduna bang phulo lasi song atuma phanan tame lang plot si lapuan ke klemang deng ilitum radet theklong lo thik lapu song thaksi nili phans tame nona phong abangke phongni an ke chok thulo lasi piniar ni abangke nili ning chekhang on ac ladak arona teng pen kaching sai ji aphan si nilitum ladak biphu lurlang so Sardar Thana long an nangpali lo nangpali nang ko kalam thela puson lo pedap adap nanglitum angno nilia video tame pidang lo badi troksira minute in koi apor malom bangkrip hosose BJP atum ko chapang reng agunda nanglitum ta theklong lo jimamen ko son mio nok be fitness po labang so jimalong gymers atum abang putin ta nanglitum trainers atum nanglitum theklong lo haladak pok o pok budi ke lang no ringti ke theragrap ni mama aning aphante apok themunak apok aphante aning themunak chongpeng pali pala di ilitum theklong lo therak mi mama ta alang litum hello kar mane wol angkang long pen kang tang nai ke thek nai aja kong ke donai pu katikrong atu munir aphan kai ke stame ke theng ke chok ji aphan aning ke hang lake nili phandet ke lilo nilitum APHL silong ke claim ke dam ala pen nang ke cherap don abang phu bang phi tum aphan ke ther ahem an humridam si lapen nane atokason personally lapason chetong si areng kapaso kaddo ka veke dopiglo hisabun lo lake lasi nili phandame losong thaksi pedapapor nili hemalong an wangsi mohon tiso alangli town committee chairman ex town committee chairman iglo alangli ke si alangli sinili nili to hemalong nili to bohalong hapang paching si nili menang hang si nili phaning thorlo amasi osomar tombang sin nili phaning thoro po komane tung bang thortha posi nili tum bang thorlo amasi ki thur penamat nili phan mohon tiso bang nili phan lapuson nang pulo nang gopilo ko BJP against netuma phan kai kita nang tok ver nang gopilo sar tuliram rong hang phan kai kita nang ke tok po are nei tok ke tok neta party long dudun ko posi methang party favor ke nili tum ta chetok kalang tema tame nili ke tok an ke nili patute nili methang Facebook page long da doji la pen ke nili ke group long da kai kita share monitum nili phanang thaklong lasi nili komane phan personally ke tek do plotang te la pen ke komane bangyong si society aron penta accept on epin lapon alam juno lapen lapon angang kilit alam yong nili ke tok dokok plotang te nili phanang paklang ignot pun nili bang puiglo lana phile nang litum nili phan kopi maning sai jameng sai no plo o konang nang de chepang tanglang pamani nili phan men nili no pheng lapu ar vina nili phan nang eteng mohon diso bang lanang teng det panamasi alangli kechewan alangli risang hotumta nili phanang phedun problem nang ke sak nili phanang phe problem lapen nili hema sorta me nili phanang cherap dun lo nili hema sorta phan tame acha thok tum si ning hang tik kang bai tekang floralong kapak rep ar jipen lapason tan nili hema sorta phan tame alangli tum claim tekang lo lala lasi pini nili gicho polama bangke lapuson hello lasi alang litum party ingul kan nili phantana ke tek pina kapotsi pini nili tum la APHLC central committee hoilo ladak nili dung nili tum VP sardolo lapen ke kaddo ko central committee long claim ra pet ke thegeding pu ex candidate
Rajen Sar tami nilitum adung dolo nasi nilitum ahin pen la bangso BJP ya gunda tuma phan arona teng pen nilitum sami nono bangke dojoje nilitum tami cesongji la pen alang litum kaki sta jakong githur jakong ke badulong sami do an ewan ke cho jakong ke la si son thang thaklang litum ke wangji langar ni yong si alang litum tapos ona sai lang noing tonte plotang te nilitum ahin pen sami ka cesong hi phan ke cisigding la te pedap nang pan la son nang pan nang keng hot kumama lo ke ban men pudak amen nili pudak te ol dak nili kacenut abang pudu opot nili dak lang ponik dang kok po la puzon helo amena bangke ke chengsi bangke nili phan nili reng nai papho cheng bangke mohon tisolo la pen ronjit kram salo alang letum ke min culprit lo nili phan nili reng nai pasodun vek tum lo la pen ke Mr. Longki Rongpi alang li ke damtang le inura sapi mar pen lam ke do bojarang bong hala to stand long le ex army acha thok kep het ala bang so munit contractor se chekrong bon la alang li tame dolo la pen abangke George Rongpi tame dolo chairman education board chairman George Rongpi alang li gari pen pen si dolo la pen bangke sandar teron da dolo la pen abangke lokhoni hi dolo la pen abangke gotom ronghang alang litum labang so nok be fitness along alang li akrom ai e ke then nai ka chekrong bang la ala ik pheng he la alang li ta doik lo la pena bangke longkiri tiso alang li hello ka do ka be elitum social media long ta theklong lo party phan kali alang li ke song akam ke klem tuma phan social activist tuma phan same kai kita anong ki jo pendang lo lang plot pen lang li lampar kai kita ke tok abang phul lang li ke alang li ta medo lai hoye to melo la pen gari ar lo ko mama ne dolang nili alang tuma phan ke hisap edone nili video footage long nili kasiara video long nang tuma